Chinga da·o ia Pakilmara part 1-gipa songo. Ian Assam ong·aha. Hello. Songna mesokatna. Da·o anga Pakimara ia UP School sepang ong·a, na·songna mesokatna. Ian Pakimara songo ia skul ge·sasan, UP School. Ianon bang·a bi·sarang poraitokenga. Ia biapan Rabharangni ong·a. Meghalaya man·enga, dakoba bang·bata biaprango. Ia biapo Rabharangsa bisongkosa nikbataigen. Ian Bajengdobaoni adita kilometer-rangko re·baeming na·song nikna gita man·gen. Iano student-rang bang·en donga. Aro ia ge·sa skul nok dongachim. Ia skul nokan na·song nikna gita man·gen. Ia skul noknan tangkarangko sanction ka·ahachimna. Indiba da·onaba rike on·ja inema aganenga. Na·song nikna gita man·gen ia skul nok. Ian wa·sechi rikgipa skul nok ong·a. Wa·achi. Pakimara Upper Primary School. Ian bajar sepang ong·a. Ian uchiko niatode uan bajar ong·a. Na·songna mesokatna. Bajaroni ian sepanggipa skul nok ong·a. Ianon chinga da·o meeting-rangko ong·chaka ia biapo. Katongpara songo na·song nikna gita man·gen. Na·songna mesokatna. Ian Katongparani playground ong·a. Da·o chinga Pakimara songona re·angenga. Aro Boljora songonaba re·angenga. Chinga na·songna mesokatna. Chinga somaio sokgipa songni biaprangkoba mesokatna. Ia biaprangan Assam aro Meghalaya border-ni songrang ong·a. Ia songrangara Bajengdoba block-o napgipa songrang ong·a. Na·songna mesokatna. Je somaio songona soko, na·song nikna gita man·gen. Da·o chinga angni a·da songona sokbata. Ia angni a·dako napangtemona re·na gita nanga. Acha, da·o ia angni a·da songon ong·a. Ramarang gimja gitchik ka·sime re·na gita nanga. Ramarangko. Ia songo donggipa manderangan wa·ao janggi tangbatgipa manderang ong·a. Wa·arangko export ka·emingna janggi tangbatgipa manderang ong·a. Na·songna anga mesokatgen, na·song nikna gita man·gen. Da·alde bajar sal ong·ja. Ian chongipa bajar ong·a. Songan Bolsong song ong·a. Ka·sinesa re·na nanga, ramarang namja. Chinga ani gita re·baaha. Da·o gita haida song·naba gnangjok. Mikkarangode neng·takna gita nangenok. Ia mikka mingsa atgita na·songna mesokna ia rorot dake segiparangko na·song nikna gita man·gen. Post office. Samtangtango donggipa a·brirangchi ia songko cover ka·a. Ia songan a·palo donggipa songrang ong·a. Da·o chinga ia bajar ge·saona soktaengaha. Ia songni bajarkode ma·si. Adita songrangkode nikenga. Dongjaenba badia songko mai ong·achim, ma·sina gita man·ja. Chingaba ia songo dongjaenba. Saoba ma·sigiparangde biapko nikenhaida ma·sinaba gnang. Bisonge re·enggipa ong·a. Ramarang namja. Mikkarang uana cha neng·takaha re·aoni. Ia ramako niba chinga. Da·o chinga iako re·angna am·enga. Be·ro romaenga, na·song nikna gita man·gen. Ian Mandalpang song samo donggipa ong·a. Rama samo. Mikkarang chiring re·anichi a·rubaenga. Mikkarang naman namjaenga, na·songna mesokanna. Na·a ia biapo nika. Mikkarang uan bisong donga. Arang aruenga. Ia te·sa dal·gipade aruebajok. Biaprang an·senga, nikna gita man·gen. Nokrang donga, jatchi.